Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Аз гӀалгӀай мотт бувцаш и эфираш хьан йоху аьлча, эггара хьалха яхь я сан, гӀалгӀай ву со. Эггара хьалха Ӏимадала бусалба саг ву со. ГӀалгӀай ву со. Цу дохьушка, сан яхь йолун деана, сайн бусалба вежаршца, йижаршца дӀахазача, атта хеташ, дика хеташ бувцу аз гӀалгӀай мотт. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи, цхьацца болчарел дуккха дика гӀазкхи мотт бувца ховш ма ву со. Иштта ховдолуш яхаш да аз хӀара. Сайн хьан бувцу. Тахана суга долуш долу хьал, долуш дуккха болх хов суна нах. Суга-м кхин хала хьал дара, алхьамдулиллахӀ. Со-м оха хьалаца а ваха голуш вара дӀахо, я цхьа Дела мостагӀий ди хьуна, цу Назрани яхаш йолу, гаргара нах бу яхаш, цӀагӀара нах бу яхаш йолу, Дела мостагӀий ди хьуна, уьш бехьамаш. Уьш АллахӀа дуьхьал бен, Ӏаса бен мостагӀий бий. Хьо нанарг яха яхаш йолу. Евлоев. Цуьнан воӀ Ахбатхан яхаш ву. Мунафикъ и Оздоев. Иза вожа вари, иза Бацяк яхаш ву. Шуна у дуьнен чохь шайн мал дахачу хана, шайн дайна дӀадуллалц ди хьуна, иштта фу олу цух. Шайша тӀадам бу тапош, боккха болуш, Ӏаьржа болуш. Со-м цхьаъ ву, масхан цхьаъ хан ву, со-м вухург вац, со-м АллахӀ вухавер вац, хьан вогӀуш ву ди хьуна. ДӀахо вух ца вухуш чекхварг ву со ди, иншааллахӀ. Шошта хала ди шуна бакъдерг аьлча, хьа, у дуьнен чохь шал нах йоцуш хьама, шал нах доцуш у дуьнен дакъа ди. Хьан аьлча, мел чӀогӀа сий додетта ош ший ди, мел чӀогӀа сий дайначун ди хьуна. Шух нах хеташ саг ма вац цига цхьа, цхьа саг ма вац. Шун тарбарш бий, шун тарбарш бий, уьш махка царна шух нах хетар дац шуна. ВаллахӀи, хетар дац шуна, иман долла бусалба сага шух нах ди хьуна. Дин, иман долла бусалба сага шух нах хетар ма дац, сектанташ. Нанарг, нанарги воӀ. Пирожок, пельмень, хингилк, кхин фу олу хьох. Андрей олу хьох. Иштта нах дацара шу дуцам дуц, ца дуц. Со аз и эфир фу дияй аьлча, ва алейкум салам ва рахматуллах. Цхьаккха хьаман цхьашта мухь бетте, цхьа хьама ала ян я яц аз эфир. Яр аз эфир яй, суг хьожуш болу наха цхьа кӀеззиг дӀахайта аьнна. Со мишта вахаш ву, сан хьал мишта ду, харц ден хьама хуьлий, усат. Цхьа доккха дов хьасом ден хьама хуьлий, шарӀ де дезаш хьама хуьлий, дӀахьокху хьама хургдолуш дий, сугара хьал. Со мала хьалаг дӀатӀехкхав ара. Сектанташ бий, иза яха Евлоева, иза Ахбатхан Оздоев яха, бумажный чемпион вий. Каьхта веди. Чемпион вий. Цара со дӀатӀехкха хьал дий, дерриг а бахшара, зуламаш леладе, леладе. Я хьал мишта ду шуна дӀабӀаргадайта аьнна, кӀезиг, кӀезиг дий, иза бахьанца яй эфир. Усат хьама харца даьлча, шарӀат де дезаш моттиг хилча, хьама дӀахьокху дезаш, цхьа бух болх бе безаш хилча, яр бу-кх бух аьнна дӀахьокху хьама хургдолуш жижи эфир. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи. Кхашт, кхы хьама долуш жижи мехци эфираш. Тахана со иштта, хьан цу гӀазкхи мехка ди хьуна, квартира хьама сай цхьа гӀишло эца вӀаштӀехь даьлча, бетта, шин бетта ахча дӀа а далий, Аллаху. Бетта, шин бетта ахча дӀа а далий, гӀишло хьаэца ас. Саг йоьллехь ву со, саг йоьллира ас. АлхьамдулиллахӀ. Иштта сан уза вах со. Цхьацца уза гӀазкхи хала нах бу ерш керста нах. Арца цхьацца цхьа стом боцуш хьамаш иккха ас. Юха дӀайилла йиш хилча, иза гӀишлочу аравала веш хилча. Иштта сайн машенчу буьйса йоккху ас хьанца санна. Дукха йо ханашка, сайга машен йолчу ханашка, машен чу ваьгӀав со, буьйса яккхай ас. Дукха йо дац ас, ну, цхьацца йо ханашка. ХӀанз иштта машен чу буьйса йоккхуш ву со. Шоана бӀаьргу долуш, хӀулдуш, аз дӀахьокху шуьга сан хьал. Сан хьал иштта де. Со масхана иштта иллав, машен чу гой шу. Уза иштта бийса йоккху ас. О машен чу со ишш мал йо хӀама ухчу йолужи. Иштта хӀама хьалтийхи цигича, короче. Иштта сай охране болх бен ма ваьннагехь. Е балхара дӀаваьлча, е болх бен ваьлча. Иштта Аллахьо и моттиг хьайийна-кх суна цхьа шеко йоцуш. Иштта пхьегӀаш, хӀамаш, тӀадуха барцкъа хьал уллуш ду со. Къуръан цу тӀешка уллу. Короче, маьчеш, хӀамаш, ерриг хӀама ухчу уллуш ду со, гош, иштта бийса йоккху ас дий. Дукха йо ханашка ду-кх вай. Цхьацца ханашка иштта бийса йоккху ас. Иштта дена со Ингушети сайн мехкан чу ма вахингехьа. Ховддолчу яхаш ду шуна аз, хилаш вообще, валла баа бац. Гаргалнах вообще буц бешчу. Муча би яхаш хана бац, баа бац. Иш баларе тахана дена, у барх шера, у иш шера, у итт шера дена, дач вох фусам, а уж моттиг. Йоцуш гӀиллакхаш вара со, у гӀазкхи мехка даже хьалмавингехьа. Тахана иштта бийсаш вах ас. Цу гӀалгӀай мехка Ӏачу вахачи квартира йоцуш ма вий со хьанца, Ӏачу ваха гӀишло емачий со, сугур хьа ма яьккхай яра. Ӏачу ваха гӀишло хьа яьккхай, дезал хьа баьхаб, хьан шантажирт ву со вара, дезал бӀаьрг ца бейташ. Сун дезал бӀаьрг сугу цхьа ши ботт тешаме баьннаб. Шайшта могуш тайпа суна ницкъ беш баераш бакъдерг аьлча дий. Валлахьи, цхьаккха шеко йоцуш, Аллахьа суна луш долу сабари, Аллахьа суна луш болу ницкъ марке кхин хӀама дацара, со тахана дӀалелаш хилар, маьрша хилар. ГӀалгӀайчо сатуха дарий яхьа аьлча, меггулж ву. Меггулж а дац ас. ГӀалгӀайчо сатуха дацара. Цара ара лелийжо харцо суна хьалелийжо. Ас тухуш тайпа. Цу мехка Ӏачу вахча, цу гӀалгӀай мехка Ингушети машина ийца яра ас. Сайн дӀачу ваха гӀишло йоцун ден. Ну, сайн дезалашца бӀаьргуьжу йоккхужо ха. Бийса йоккхий машина чӀан. Цхьа семёрка ийца яра ас. Цу семёрка, цу ийца, цу вайнех цхьа саг вара ас. Тийша болх бара суна цу машинаца кехаташ д, ПТС д, ян, ну, узам дуца дац вай. Ийца ян, ийца яний. ТӀаккха иза машина цу чу сайн бийса йоккхуш, сайн дезалашца безам бууш йоккхуш хайий цу мехка. Цу машина чу бийса йогӀура ас. Валлахьи, биллахьи, таллахьи, я бохк ду бийса. Цхьана саго дий хьуна, цхьа гаргала саг ву яхаш волу саг вий. Гаргала нах ма ховра вайна, хам боцург. Ах, бусу, бусу яхаш а даккху вай, имдала вусу яхаш ву. Цхьана саго дий хьуна. Телефон те, Рамазан, хӀама ийшаш ве, дӀачу ваха моттиг, гӀишло хӀама нийсъенийна цига. Ян цхьана саго телефон те, валлахьи, биллахьи, таллахьи, цхьана саго хӀама ян дац. Цхьана саго дий, валлахьи, ян дац. Тахана лелаш вий со иштта, алхьамдулиллахь, яха ас, цхьаккха шеко йоцуш, валлахьи, мухь бетташ хӀама дац. ГӀали узуш вац со, къаркъ молуш, пиво молуш вац со. Насиг жир, насвай туцуш вац со. Аллахь мел чӀогӀа нийсачу некъа тӀе ваьккхав со. ФуннагӀа моллагӀа дале дий, цхьаккха шеко йоцуш. Цхьа хӀама ишиш вац со дий, дерриг долуш ву со. Просто цхьа бакъ ду, сайн дезал бӀаьрго чам бар суна, уьш бӀаьрг бейтац суна бен хӀамаш дий. Иза мисал, сайн хала лелаш хӀама яц ас. Къург бе бази, кхы а хала моттигаш йолуш моттигаш. Хьал Филистине бусулба нах дий хьуна, дӀачу баха гӀишло йоцуш, хьалмал хий доцуш, хьале а яа хӀама йоцуш, Филистине дий хьуна, дуккха фусамаш е, дуккха нах ба, ярам кхы йоккха хало яра, аз биш бо е къургим, алхьамдулиллах. Но цхьа бакъ ду, шу сектанташий, нанаргий. Шун эхь дакъ дий хьуна, шай тахана бусулба ду ала, хьал со наха бӀаьргуш ву шун. Со машен чу вужа уллург, дӀачу ваха фусам йоцург, хьан тахана болх боцуш вагӀаш ву со. Оха сан гӀазкхаш дий хьуна, кӀезиг кхествеш моттиг и суна сан алапи хьа ца луш. Цхьаккха шеко йоцуш, со Аллахьо лелаш ву шун дий, Аллахьо лелаш ву шун со. Но шу дий, шу наха дӀадовзуш латта шун, со бахьана долуш дий, шу наха дӀайовзуш латта шу мунафикъаш. Шу хьал ца дултӀен, дӀадовзуш да шу дий, шу хьал дулий усат. Ва алейкум салам ва рахматуллах, борец, борц. Шу хьалдолий цу къамиг долуш долу хьал дий, кхы а муха хьалдир ду ваша цу къамиг. Кхы а чӀогӀа хьалкхадир ду ваша иза къам. Иштта хьалакх хан дара иза, дий хьона. Бала бара цу къамиг бахьаш латтар. Шу хьал ца дулуьйтий, шу наха дӀадуьйцу аьнна, дий, леладеш бахьана да аса. ХӀара саги, хӀара бусалба саг, Ӏимдалла саг декхарен вакъ дий, шу ма йо. Бе хӀамаш, дий хьона, мунафикъ хӀамаш. Ший цӀагӀара балий, бий бац, лолхо гӀулий, дӀабовзийта, дешица, дуӀаца, нигатаца дуьхьалий. Тахана са хьал иштта ду шуна, со иштта вахаш ву шуна, шу шайн цӀагӀа дийша дац хӀуд ма дий метта, шайн сесагаш марехка. Ах, Батхан, хингилк, пельмень, саг яц хьо, газа. Хьо саг воцург аз дӀаяхьа хьуна лично. Хьайн саг валий, со один на один со хьан тӀе вий, хьайн царний иштта тӀехь ца бохуш, хьайн Назрани тӀехь бехарш барий, су цахьа хьан тӀе винаш хан. Хьайн цхьа саг тӀехь ца воккхуш, хьан тӀе вел суна, один на один хьан тӀе вел. Ас хьуна батӀа тӀе дӀатӀаддан, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи, аддакъ дий. Суна тиша болх ца биш, хьайн саг валий, хьан тӀе ву суна. Хуьлий со хьан тӀе ву цхьа. ТӀаккха дуьйцур ду вай, хьуна дезачу тайпа. Аз дуьйцур ду хьо царний. Ну, хьо-м вогӀу воцург ховр дика. Тиша белх, да вохьа дий, АллахӀа чохь кхерам чу бу тап хьо, хьан бу тап хьо, мунафикъ хьо йолун ден дий, ахча тӀехь ян лила жо бехьам, наха тиша белхаш деш. Аз дуьйцуш дӀавеза ву хьо, хьайн дай лархац а, хьан даьвуш асхьаб кхалхачу хан, рахьимуллахӀ, цун тезет хьан винзар хьо, аз дой болчу хан шортта цу тезет, со а вара цун тезет. Иштта хӀамаш де. Со-м хӀама де дац, алхьамдулиллахӀ. Сайн балха ара а вохуш. Со-м иштта хьанца аз дӀабардайта далий, со-м масхан иштта буьйса а жоьхуш лину. Просто наха хос ца хеташ, дӀа ца хьокхуш, дӀа ца олуш лину вара со дий. Ну, тахана бӀаьргуьжа ма дий, тахана дӀахьокхуш латта аз и нахаг дий. Наха ховдду шу фий. Шу дӀайхича шайн цӀагӀа дийжа дац, наналги секта. Яха, Евлоева. Мишта хетта хьуна, хьайн цӀагӀа паргӀат дийша дац шу, со фусам юху я? Са сесаг йо мачча а яьккха. Сука иза низагӀа цуьнга цӀа Ӏакхаста, аз йитийта. Са дезал дий хьуна, суна бӀаьрг ца бейташ дий хьуна, суна на алименты. Суна на алименты. Окъал де. Шайн цӀагӀа дийша дац шу, сугара ирмисол хьал долуш волу со, чу ваха моттиг йоцуш, лелаш гӀишло йоцуш, лелаш волу со, кхы а сугара. Со низ бижа, шайн мугар деш ду шу. Цхьа WhatsApp чу гӀовла суна, цхьа прокурориг суна заявление язъе. Заявление язъе хьуна яхаш, цхьа хӀамаш, статьяш, цхьа хӀамаш хьатусуш ду шу суна WhatsApp чу гӀовла дани. Суна дӀайишон, шун заявлениеш дӀайишон, шу а дӀайишон, ди лакхе гӀовла дани. Сектанташ. Яхилг, Евлоева, Железнодорожная, дом 31, город Назрань. За каналом дах шу дахаций. Важ лилде зуламаш де. Шун чекхдолий у дунен чохь. Сун цхьа тиша болхан. Я со чу велла вела, я сун цхьа кхы а важ зийдой. Валлахи, биллахи, таллахи. ХӀета вета ди, хӀета вета. У дунен чохь паргӀат ма дац шу ди. Вукху дунен чохь, ахират дунен чохь. ХӀета вета ишац шу. Шун Аллахо догӀар дадда шун. Зуламхой ю шу. А зуламхой ди хьуна. Цар де дуӀа дӀаийцац Аллахо. Цар де дика дӀаийцац Аллахо. Цхьаккха ди, шу важ де дика ди, цхьа хӀама дӀаийцар дац шун. Миска сага важ бахьаш бу, бал бахьанца. Тахана со аша лелаш ву шуна, я хьара хай дӀаюдаш латташ ю, хай. Бегаш бацара, хай, вахар де дӀадудаш латташ дара. Дезала со бӀаьрг со гуш, оха тху тхайл тусаш до са ди, оха тхайл дохаш до дог ди, тху, оха хьара секундай, сахьтай, ож бел тхун бал бахьанца ди хьуна, тха вахар дух де, шон къина, шон къа хулаш дукх цох ди, цхьа шеко йоцуш. Тахана со иштта вагӀаш ву-кх цхьа, иштта ваккха со. Алхьамдулиллах, яхкъа ас ди. Цхьаккха хӀама дац, алхьамдулиллах, дерриг дика де. Иштта ваккха со сайн машинаш, сайн бийш ваккхаш. Сайн балха водуш, сайн балха болуш хан, болх боцуш хан, иштта бийса йоккхуш. Иштта вагӀаш ву-кх со. Нанарг, хьуна Дела неӀалт хилда тӀе да ас. Хьан воӀ Ахьмад-хан Оздоев вий, цунна Дела неӀалт хилда. Хьан воӀ Басяхка яхаш вара вий иза, Басира яхьа, Сфиха. Иза Голубок вий. Цунна Дела неӀалт хилда, Аллахо залзала долччун. Яха Евлоева, Аллахо Дела неӀалт хилда хьуна. АллахӀан неӀалт Ӏад дужал тхуна керта тӀе яха юлуй ва. Хьо ю хьуна, из хьайн ши къота юхамаччахь даьккхар хьо ю хьуна. Ерриге палби, ши-кхо тайпа вӀаши гӀар яккхар хьо ю хьуна. Ши тайпа ди, кхо тайпа вӀаши гӀар яккхар ди, хьо ю хьуна, нанарг. Хьо йий, хьо яха, хьо ю хьуна. Хьуна у дуьнен чохь АллахӀан неӀалт Ӏад дужур ду хьуна, эггара хьалха. ТӀаккха хьан шин къота дужур ду хьуна, из Ахьбатхан яхаш вар вий, Лахбатхан вий, цунний вож Басяк яхаш йо, Голубокки, цунний, короче, шоана Ӏад дужур ду, у дуьнен чохь шо мел дахача хана АллахӀан неӀалт Ӏад дужа ду-кх шоана, са дуьйнгахь. Аз дуъ дийца дезаш, шоана неӀалт Ӏад дужуш латташ ду-кх шоана, шеко йоцуш. Цхьа хӀума дац, алхьамдулиллахӀ, ди. Валла хала дац, ди, сом, сайшта хьавогӀуш ву, ди, массахана, алхьамдулиллахӀ, ди, цхьа шеко йоцуш. Хала дац, валла. Иштта вах со, ди, ерригӀ со, ерригӀ, гӀишло ерригӀ со. Со машен яри, яри со машен ди. Иштта ухчу вагӀаш ву-кх со машенаш ди. Иштта кехат кор дац, цунна дӀатасий, я керста хӀумаш ди, сайн хьачу хьежиг йоцуш. Сайга ара бал баха боцуш, иштта кехат дӀатасий ди. Шортиг Ӏовуш-кх со ди. Валла сай эрна саматасинг яхь, бал дӀа а вахий, сай болх бу аз. Да, Дел мостагӀаш ди хьуна, дин мостагӀий бий, царна чӀогӀа сакъердам ху бу хьуна. Ну, аз эфир йоккхуш ди хьуна, цхьа шеко йоцуш, дӀахьокху бух ху болуш, дӀахьокху хӀама ху долуш, хьал мала ди, хьал иштта ди. Тахана суг иштта ди, кхоана шог кхы а муха ху ди хьал, сектанташ, нанарги сект. Лахбатхан, пока сала а, пока сала а. Дукха ло а дац аса, де ло а дац. Важа наха дӀадаьр юхачу тӀедогӀу ду шу. ХӀанз сан квартира яра со цига хьаийцийша, Дала мукъалехь. Квартира, однокомнатный квартира хьаийца аьлла. Цхьа цхьамма кхосташ вара со уза. Зарплаташ, короче, тийша болх бе, алпе хьа ца луш, гӀазкхаш кхест ву суг иза дукха. Цхьа шин бетта однокомнатный квартира яра. Ва алейкум салам ва рахматуллахи ва баракатух, хьаша мел веанча. С квартира хьаийца ваьлча, дӀаккха-м дӀачухугора со квартире. Иштта хӀумаш ду-кх вай юрт волдани, бусалба вежарий, йижарий. Ас квартира мичахь хьаийциг а дац ас, укхуза дац ас, кхачахь ду ас. Снять йийш квартира яра. Дала мукъалехь снять йиги. ХӀанз аш фу яздаьр ладийха, арваг ву со учур, кхин яхиг яц аз эфир. А диша-диша, ош фу яздаьр долчу. Ва алейкум салам, Адам Хашагульгов. Так. Борц хӀама ийш хӀама дац, Аллах реза хуьлда хьуна цӀенош да алара. Валлахи, биллахи, цхьа хӀама ийшаш яхаш ма дац аз. Валла ди, сай иштта хьанзе аз дӀахьекхарам хӀама дац, со-м иштта хьавогӀуш ву. Иштта хуьлий сай бийса йоккхуш, сай квартира хилча, квартира Ӏачувуллуш, цхьа гӀишло лохуш. Иштта хьавогӀу со ди, болх беш. ДӀахьокхуш ду язъяр, цхьацца болчарна. ШарӀи хӀама хилча, бух ху болуш ди. Усат цхьа доккха ди хьуна, дов хьаэттача, дӀахьокху хӀама ху долуш. Хьокхуш ду язъяр. Цхьа кха цхьа хӀама ийшаш, сайга хӀама да яж, валлахи, биллахи, таллахи дац. Со сай вукх ди хьуна, сайга дар дӀалур долуш ди. МалагӀа волуш ву, бусул веша йиша ди. ГӀо де долуш ву. Ва алейкум салам, Мухьаммад К. Я саг йоьлла яза, алхьамдулиллах. Дика саг нийсъенний суна цхьа шеко йоцуш. Са мук хьаьжча, суна нийсъенча саг. Валлахи, биллахи, таллахи, яккха дикан ди, эз ди йолуш. Хьаькъал йолуш, иман долуш, ши ханнахь, ши ламаз хьадий гӀерташ йолуш. Дика, алхьамдулиллахӀ, бӀаьрг ма халпа, дика саг нийсъенний суна. Аса бахьанца оллус, халонна тӀехь атто йогӀу аьлла. Цхьаккха шеко йоцуш дий хьуна. АллахӀе болх дӀабан даккха вай дий, вай бусулба нах. Ва алейкум салам, Мага Картуй. Рамзан, я, Чихта Михтаиз, брат. Цун даз дий хьуна, цун цӀа кхасса аьнначу ханна. Ай, ма кхассийта, яхийта иза яхаш, яхаш я, аз Ӏа кхасса яхаш, цо аз розыске дӀаш луг ву хьа яхаш, сунна, короче, кхерамаш кхийса. НизагӀа дий хьуна, ши йоӀе цӀа Ӏа кхаста. Ӏа кхасса цӀа, аз цӀа юга гера, аз яхтиг яцара ян. Аз цӀа Ӏа ма кхассинге, цӀа йига яц цо хьанза тӀехь. Хьанза тӀехь цӀа йига яц цо. Чу а вина, цу Ингушети дий хьуна, цига мо, цига сайн могар хьа а де дий хьуна, шар а де. Короче, тхуна хеташ тайпа нах бац хьуна. Хьама ихьа доцуш, хьама жи хьуна, короче, тӀаккха. А кхы, хӀара дийнахь бийсанна яцара аз уьш наб у машен чу. Селхана балхара дӀаваьнна вара со, цига цхьа иштта. Цхьа пайда боцу хӀумаш иккха, ца йикъи, короче. ТӀаккха сразу дӀачуваха цхьа гӀишло йоцуш, вуса-вуса. Зарплата алапи хьадан дара суна цара. ТӀаккха ву сайн машенаш дий хьуна, Ӏовужа ву-кх со, цхьаъ ма мучу ву со хьо тӀе аьлла. Ӏовужа вара со хуьлий. Хьал иштта даккха. Аштам сай сесаг юха хьалмийге хьал. Цхьа гӀишло дий хьуна, хьаийцийча моттиг ю сан однокомнатный квартира. Иштта моттиг хьаю аз бакъдерг аьлча, дий сразу же. Сихонца. Аш сай цхьа волчу хана хуьлу иштта. Иштта хӀума дац сай машен чу. Болх а, вахтий болх бу аз, цига чу бийсаш воху. Болх боцуш вусачу иштта машен чу дий хьуна. Да, ала везаш моттиг хуьлу сан. Иштта хӀума ду, я нах йоцург шуна дӀахийта аьлла, гаргара саг сан узу воцург аьлла шуна дӀахийта аьлла, иштта я эфир йира, Дала хьакхала гаргара саг ван а вац, дий хьуна. Гаргара, дий хьуна, АллахӀ ву. ДӀахо ерш де, нухаш йикх, хьаман пайда моьцуш, дий хьуна, зуламаш дий маркай, сехьараш дий, оп буций, заявленеш язий, окъал дий, сокъал дий маркай нах яц дӀахо ерш. ЦӀа даар ден багара дош шайн кхочуш деш нах бац. Иштта хӀумаш йикх ерш. ТӀаккха бийвалс, де бац. Ва алейкум салам. Иштта хӀумаш ду, тӀаккха шо дика ду, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Со вахара, бусалба вежарий.